Tini khub proshno kaham. Ang thangnai obono sorkar sabo, sorkar sabo chong, chwng, nwng ang jotono chongo. Hingke sorkarni responsibility to tong. Jeta problem no solution khlainai, bini responsibility tong. Abo khainani boni responsible, omo khaiya, khaimaya khe norok sorkarni yakar thani, puja kokani. Bongni thani, bongni kunu rights kwrwi sorkar tongnani. Public nwng ang se vote rwinai sorkar swnamkha, nwng chwngno tak dictate khlai tono. Nwng bomtwi hai sorkar. You have no rights to be in the government. I'm telling very clearly, if you cannot fulfill the needs of the people, you have no rights to be in the government. Kaisa tini social media o kaisa kok kasai phaio ba koyekta borok comment khaio ba page o rio je Tiprasani je netarok, Tiprasa netarok thansa wngkha hwnkhe ba Tipraland, Greater Tipraland sannairok thansa wngkha hwnkhe tini aswk choba kotor khoribo khali phaina nangya. Ba omo hai khe achugwi tongna se nangya. Hwnkhe sudu nwng khe sudu Jiten Chaudhary ba minister ek dui jonni mung saka. Baki rokni khe mung sajakya, jara Greater Tipraland, Tipraland hinwi chirigwi bo borok tini bwskang phai kok kaisa sanani kiri. Hwnkhe borokni mung khe nwng tani khuriya. Ang swnam, ang amo samani khe example samani Jitendra Chaudhary, Bikash Joran bung samani karon tongo. Ang bo nukha media rokno thangwi swngmani nukya kho waisa phano amo bagwi sama se. Norok swngdi minister Animesh no. Media rok nwng saimaya wngkha na, media rok swngjak hai se. Haida. Media rok kwbangma jaga swngjak, nono evidence so rimano. Okay. Media rok hai khe aswk media no blame rwui nwng la. Blame ya. Media rok kwbangma swngjak. Koyekta footage tongo. Acha. Chwng interview na swngmani chini thani evidence tongo. Hingke media swngya hwnwi o kok le kubui ya hai se. Okay, abo ang nukya wngkha na. Ang samani khe abono, ang samani khe bongno swngni hwnmani khe, chwng nukha, ang swngna nangmani abono, Tipra Mothani bo minister rok. Bongni stand borok clear. Chwng nugwi tongbai sao, bongni stand clear, bo jaga. Borok Roman script ni support no. Chwng nukha Tipra Mothani MLA rokno first assembly khorang twi sao, Roman script ni. First assembly. Borok twi sao. Kintu ang nukya kho twi samani CPM ni MLA rokno. Aswk ai 25 bosor agini thani ang nukya kho bongno. Abo TTADC borokni amolo no mano. TTADC bono amolo maya. TTADC abo borok ono Sixth Schedule bono amolo maya. Sixth Schedule TUJS 2. Acha. Am bagwi no ang swngnai mani khe, ang CPM no dus rwmani simi ya. Ang swngma khe bongni stand no borok clear khaidi hwnmani kok si. Ang amo se sanai, bongno, abono bongni stand borok clear khai tung. Mane borok Roman script sanai da tong na sani tong, a kokno da a kokno se ang sao. Ang swngma khe suru CPM simi ya, BJP ni bo swngdi sao. Mane bongni ang swngma khe je bongni stand no se borok clear khlaidi, BJP bo. Congress bo borok clear khaidi. Jara ST tongnai Congress cell rok no bo sao. Amo se swngo ang sanai mani. Chwng nukha IPFT demand support khaio. Roman script ni Tipra Motha bo support khaio. Borok bo demand no tongo hwnkhe chwng to bongni stand nuk paikha. Hwnkhe abo ang samani khe o je national party tinta tongnai oro rokno bongni stand clear khaidi. Bo stand clear khai khe thansa khe phaidi ta andolon no party line no kwrwi. Mane teibo choba kotor no rongphre mano hai da? Rongphre mano. A kok sanai mani ang.